Wel, mi nath adroddiad Planet View WWF canfod fod perygl o golli 67% o boblogaethau bywyd gwyllt vertebraidd erbyn 2020 os nad yn ni'n gweithredu ar frys. A nath e hefyd ganfod daw gweithgareddau bod e dynol sy'n lliwio'r newid hwnna. Felly mae angen gweithredu ar frys mwyn taclo'r broblem. Pwrpas yn digwyddiad ni yma heddi yn adeilad y Peerhead oedd trafod siwd allwn ni yng Nghymru dod i tyfiant carbon isel sy'n effeithlon gyda'n hydnoddau ni wrth graidd datblygiad economaidd Cymru gan Lywodraeth Cymru a dod â phobl at ei gilydd mwyn trafod hynny. Oedd yn digwyddiad ni heddi yn llwyddiant mawr. O'n i'n falch iawn o weld llawer fawr iawn o bobl yma o bob math o sefydliadau a chwmnioedd, pob math o aelodau cynulliad o draws y siambr hefyd yn trafod siwd allwn ni newid pethau gorau mwyn bywyd gwyllt a'r amgylchedd naturiol yma yng Nghymru ac ar draws y byd.